nayo ngimntwana lemeko ndingazuyixela ndingabantu abantu abathanda izinto zabantu kakhulu. Ndithe kuba ndilapha ndandimake nam mandithi noba ingominye kulo mculo wam ndiwuculayo ndingusiphelele nayo ndingumjoni ndingoba ngapha emngceleni ndilimpondo ndingukhiwa ndimkhonjwa ndingnomakhala ndimqolete. Ndiyacula ke nam kwabantu baculayo apha esitratweni. Ndine-album eziyi-4, i-album yesine leyi-1 endizayidlala. Album yam yokuqala bayavuya kumnyama kulelizwe ngoba kuyenyuka hamba nami Jesu ndabulawa ndimzele ekhaya mama yo. Kuba ndingumntu bekunano nale nto anayo kandibethela bhuti wam Jesu play. Andizukwenza idlula abanye abantu bekunayo. Mama yo.
I